Diɔ̱k ɛ ti naŋ kɛ kɛ ji̱ kɛɛl. Cu naŋ ni kɛɛl, diɔ̱k ɛ ti naŋ kɛ kɛ ji̱ kɛɛl, diɔ̱k ɛ ti naŋ kɛ kɛ ji̱ kɛɛl. Wuɔc Riɛk Macar kɛnɛ Salva Kiir kɛɛl kɛ liŋ lɛp ɛ kɛɛl. Wuɔc Salva Kiir kɛnɛ Riɛk Macar kɛɛl. Derɛ la happen. Naŋɛ la mɛ, naŋɛ la possibility. Naŋɛ la bɔ dɔŋ derɛ tuɔɔk. Ɛ ɣöö Riɛk Macar tɛ luaak kä Salva dee kueŋ luaak kä dee nɛ Salva dee kä woc. Ɛ one possibility mi bi kueŋ lät kɛ rɛ juɔk kä mɛ tanɛ thin ɛmani juɔk bee. Rɛwdɛ, assassination duŋ kä wä nɛnɛ dee Gat Macar dee na, and then dee Kiir wä nyɔn dee wä Kiir na nuɔrä dee wä nɛnɛ, Gat Macar na ja̱a̱ŋ. Kueŋ ni wudun nɔ däk ɛ tuɔɔrɛ wä tɔ assassination kä kɛn gat da̱rä wä cɛ bi la ram kɛl. A tha̱a̱ŋ na ci la bu dɔ̱ŋ ba nɛnɛ Gat Macar ba barä Gat Macar kɛ dɔ̱ŋ dee wä barä Gat Macar kɛ dɔ̱ŋ dee wä barä Salva. Ɛn gat da̱rä diaal cakɛ go̱o̱r. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn go̱o̱r kɛ ba liŋ lɛ ba kɛ lɛl ca go̱o̱r ma gaatkiɛn. Let me make sure la ni yɛn ti kɔn tɔ gaat kɛn yɛn ji̱ kɔaar nɛy ti kɔn cɔal lɛ Salva kɛ ji̱ kɔaar Riɛk Macar kɔn diaal kɔn ɛ kɔn buɔ̱n ɛ kuanɛ IO support. Mɛn kɔn kua kɛn wa kum support. Ca ya bil kueŋ ŋuɔ̱tdun. Ɛ kɛl ɛnɔ. Diɔ̱ɔ̱kiɛn, possibility of genocide. Diɔ̱ɔ̱kiɛn, possibility of genocide. Kɛ kui̱ kä wun nɛ ja̱a̱ŋ tekɛ grievance kɛn dee nuɔrä dee kɛ nɛ kɛn kɛ nɛ ɣä dan nɛ mëë kɛn ca rɔɔnɛ kɛ rɔ̱diɛn cɔk wäl bä wä kɛ nuɔrä. Go̱r kɛ wä dee mäc dee go̱r ɛ Jubɛ dee gaat nuɔrä dee kɛ nɛ dee kɛ genocide dee na kap ciɛ dee wä ram ɛ tɛ ko̱r ko̱r ŋui̱n ɛ dan kɛ jabɛl ɛ rak ɛ tɛ thi̱n ɛ kɛ ŋu dee na dee kɛ nɛ. Kueŋni possibility nan diɔ̱k. Kueŋni kɛ nhiamdu. Kueŋni kɛ possibility dan diɔ̱k. Kueŋni kɛ nhiamdu. Cu naŋ ni kɛl. Cu naŋ ni possibility kɛl. Possibility da̱ŋ diɔ̱k. Kueŋni kɛ nhiamdu. Ɛn ɣöö diɔ̱k ɛ ti dee kɛ tuɔɔk. Diɔ̱k ɛ ti dee kɛ tuɔɔk. Yɛn ram mi cä lar yɛ mi diɔ̱k ɛ ti dee kɛ tuɔɔk. Kɛl nyɔɔnä kɛ liɛŋ agɔaa päl rɔ piny. Possibility kä ɣöö ŋa da̱a̱r rɛw. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn Riɛk kɛnɛ Kiir dee kä woc. Kä wa kä woc ba kɛ nääm a gaatkiɛn. It's not gonna be easy. Cɛ woc mi gɔaa. A possibility kä ba nɛy ti kɔn in te kɛɛl kɛ Salva ba kɛ nääm a ti kɔn te kɛ Riɛk Macar ba kɛ nääm. A possibility kɛl. Rɛwdɛ. Ɛ wä nɛnɛ ɛn garä ti kɔn in go̱r kɔ ba liŋ lɛp lɛl ɛ kɛn. Go̱r kɔ ba genocide di ran ɛ kɛn. A kɛn in nuɔrä. A garä buɔɔr. La na ni ti lar diɔk ti lar yɛ ti. Jɛl kɛ kɛɛl. Thora kɛ pär wi̱i̱. Liŋ lɛp. Kɛ nä ga̱a̱n da̱rä rɛw. Kɛ nä nuɔrä. Kɛnɛ ji̱ kuɛ Jubɛ. Diɔk ɛ ti. Cukɛ päl. Kɛl kä kɛ bɛ pära yɛn ɛ warɛga. Ba kɛ nɔanɛ kɛ pɛny ku cakɛ liŋ wä ca ŋa̱c. Te pɛny ku cakɛ liŋ ca ŋa̱c. Ba kut kualɛ nyɔk ŋa̱rä kɛn. Ba ca bi lo̱ŋ ku jɛ la too late kä kɛ ku kɛn lät already. Min dee lar yɛ yɛn nuɔrä. Yil yil wurɛ Jubɛ kɛ jal a parɔ jal jal ɛ kam ɣilɛ nä. Cua yɛ kam cuɔ̱ŋ kɛ juɔmɛ kɛɛliw. Yil yil wur kɛ kam ɣilɛ nä. Cua yɛ kam cuɔ̱ŋ kɛ juɔmɛ kɛɛliw. Yil yil wun kɛ kam ɛ wa Gudele, ɛ wa New Sai, ɛ wa kɛ wa nɛ Gumba, ɛ wa kɛ wa nɛ Jabɛl. Ɛ kua jɛ kam cuɔ̱ŋ gua̱a̱c ɛ ŋa̱th thi̱n ɛ nyuuri thi̱n kɛ juɔmɛ kɛɛliw wä jɛ thuny juɔk kɛɛliw jɛ yɔr ɔ thuɔ̱k bɛrɛ jɔl ɛ jɔy lar kɛ mɔ wä luŋu. Mä nakɛ nɛ nuɔrä bia rɔ kɛ guɛr kui̱ kɛɛl bia rɔ ŋäc kɛ lia̱a̱. Kä mä kɛ lar kɛ nɛ liŋ lɛp bia ŋa̱c ca liŋ lɛp lɛl dhɔr. Kä mä kɛ nɛ kap kɛ nɛ gat da̱rä wä nakɛ kɛ ba kɛ gat da̱rä ya käp kɛ nakɛ kɛ. A path bi da̱a̱n diɔ̱k di cuɔr kɛ yɛk. Guɛy ni ma bi tuɔɔk. A jiɛn dee lar ma ji̱ ram mi di̱i̱t kä Jubɛ a ji̱n general la käp lɔ junɛ. Ku lakɛ ca deployment mi diaal a ri Jubɛ walɛ mɛ deployment mi di̱i̱t mi kam mi lɛnɛ mi cɛ rɛ kɛ deployment du 2013 deployment mi di̱i̱t. Jiɛ mi di̱i̱t jɛn wi̱c ca rɛ ruac nɛmɛ. Ma yɛn ɛ guɛy jɛ cɛ thuɔ̱k tëë radiɛn mi tekä Jubɛ jiö dee mi di̱i̱t jɛn wi̱c ca rɛ. Dee mi di̱i̱t jɛn wi̱c ca rɛ. Kä mä bɛ yan ɛ kɛ ki̱i̱r ɛ bɛ na yan. Kä bɛ kɛ yɛn puc ina jɛ yop possibility ni Juba cɛ leth cɛ ciɛ rɛy tony. Cikɛ bi kään ɛ Tabanä bi wa bi yɛn ni kɛ na tɛ yɛn ɛ na bä puɔr tɛ yɛn ɛ nath. So bi wä kään ɛ gar wä kɛ yɛn. Ci bi kään ɛ gar di̱t ca yɛn ɛ gar di̱t kɛ ca ba ci bi kään ca yɛn ɛ gar di̱t kɛ rɔ̱diɛn. Bɛ na yɛn in Kiir. Kiir bɛ na yɛn. Kɛ jɛn this week wä ma next week 2 week ti Kiir bɛ na yɛn kä Kiir bɛ na. Bu kään ɛ kɛn. Bu kään ɛ jɛn Kiir kä bɛ na yɛn. Kä bɛ na nä. Kä mi kärɛ kään ba nä. Kä ba yɛn. Kä ba yɛn kä ba nä. A kɛn gua̱th da̱rä wä ti te ti duɔth ni kɛn. A jɛn wä Kiir kɛ rɛ kar ma riɛ mi ca diɛ rial kä mi ca kɛ nä kä ba na nä kɛn. Lar kɛ kar ɛ da̱t. Cɛ kulɛ wen nɛ nɛ ɣä. Kuɛr jal kap ɛŋɔa. Kä jɛn nakɛ jɛ rɛw bä. Kä jɛn ci thuny kɛ yi ŋuan ɛ kap ɛŋɔa wi̱cɛ. Cɛ kulɛ wee gaat dämaar ŋän duɔɔr gaar ɛ. Gaar mi cɛ ku dhal ni wee gaar kä biak ku kam piny gaar kä kua thony. Ɛ Kiir mɛ kɛrɛw mɛ cɛ yɛ thony kä ba kam piny kɛrɛw. So dee la̱r jɛ yit ɛ kɔn tiakä Jubɛ palä jalɛ yit yit. Cia deployment cia nɛn yɛn kärɔɔdun. Cɛ rɛ kɛ deployment 2013 mi ŋot i̱ kuɛ̈ɛ̈n nan mi kui̱ kɛ 2013. Deployment mi a lɛlɛ cɛ rɛ kɛ deployment 2013. Mɔ lɛ sapdun. Bɛ na yɛn. Kä bɛ na nɛ. Ɛ jɛn ɣöö ɛ kɛrɛw bɛ da̱a̱n rɛw. Kɛ la rɛw wurɛ dan. Gɛrɛ dan ɛ dan jɛ la guiyɛ yaŋ garɔ mɔ jɛ la guiyɛ ɣɔk garɔ garɔ tɔk ti dho̱dho̱ ri nyin di̱t ɣɔk dho̱ nɛ kä jɛn ɛ wut nan te waŋ. Ram ɛ pɛth ɣɔk nan la ni ɣɔk. Ca ku la guiyɛ garɔ ya ɣɔk ci yaŋ garɔ mɔ ku la guiy. Ci yaŋ garɔ mɔ guiy lɔŋ jɛ cuil jɛ wee hee. Ca juɔ̱ŋ wu. Cɛ wee ma yandu ci gar rɔ de yɔr muth ca juɔ̱ tëëdi ca mut kan garɔ. Ca mut kan yath kɛ jɛ garɔ kɛnɛ mut kɛ mut. Ca juɔ̱ tëëdi yadä. Cɛ wee bɛ da̱a̱n rɛw. Ca juɔ̱ŋ wu kɛn wu cɛ wee mɛ dap kɛ ruath kä bɛ dap kɛ dɔw. Ca jɔk kɛ la dap kɛ yath. Ko dɛr yaŋ garɔ mɛ nä. Ko jɛ rɛ pɛ waŋ na la gui mi la gui ŋɔak kɛ waŋ de la nä ŋɔak. Cɛ rɔ cɛ wee yandu walɛ mɛ yandu ci garɔ wee ŋä de yandu garɔ yɔr mut ca juɔ̱ tëëdi yadä. Ca juɔ̱ tëëdi yadä. Cɛ wee bɛ da̱a̱n rɛw ca juɔ̱ŋ wu ɛn ŋu. Ca wee mi yɛ dap kɛ dɔw kä bɛ dap kɛ ruath. Ɛn Jubɛ puɔ̱nydɛ mi yɛ dap kɛ dɔw kä bɛ dap kɛ ruath. Ɛn Jubɛ ɛn ruer bi ɛn ruer kɛ Jubɛ ni mi yɛ dap kɛ dɔw kä bɛ dap kɛ ruath. Kɛ dap ɛn na diɛl ca muni kueŋ cuëë kɛn. Na diɛl a muni kueŋ cuëë la yu bi muni Jubɛ a Jubɛ tɛni. Kɛ dap bi muni Jubɛ kɛ wäär bi muni Jubɛ a Jubɛ tɛni. Ba yɛ kam a thuk duël a Jubɛ tɛni. Tɛ ba ci na ruac ɛ Jubɛ ci na bär bär ɛ Jubɛ kä ti kä Jubɛ. Bä dhil wala Jubɛ dee ba jɛ Jubɛ malu. Ba jɛ kam a buɔ wala jɛ wala kuɔth wala lakin sakana. Ɔ kä tëë kɔn ti bi la di ni. Ai kam a wala Jubɛ dee ba jɛ Jubɛ malu. Ba jɛ ma Jubɛ malu. Wala Jubɛ sokon yɔ mɛn dee wala Jubɛ sokon wala sakana ba jɛ ɔkɛ. Kali ka arif kɛ Jubɛ sokon ai maruf. Ɛ jɛ nɔ. So ciɛ la ni Jubɛ wala Jubɛ fok bɛ cakil dɔw. Ba bara ni wuju. Ji̱ Jubɛ dee ba bara ni wuju. Mɛ ji̱ rɔy bia wala Jubɛ dee ba jɔ Jubɛ malu. Ba ka ma Jubɛ malu. Kä kuɔk ma wi̱i̱du. Ɛŋɔ lo Jubɛ. Jubɛ tëëdi. Mɛ nuɔr bɛ Jubɛ tëëdi. Ɛ Jubɛ di na ri ka ne pay le lɔŋ gaar ka te le bi pay te na kɔc riɛ ti le pay te le ma di lɔŋ ni ti. A jɔ kä nyɛn go̱r le wä bi la te wä Jubɛ le. Kɛ ci dee wä Jubɛ bɛ tëë ko̱r. Kɛ ci dee wä Jubɛ bɛ jiääk. Kɛ ci dee wä Jubɛ bɛ tëë di bi la dee wä Jubɛ tɛkɛ leth. Cɛ i̱ kudä. Kɛ wä ciɛ ŋa̱c wä yi wä Jubɛ ba jɛ Jubɛ malu wä Jubɛ tɛkɛ leth. So that's what I was telling you today. Wä Jubɛ dee pa̱ny ca go̱l kɛ wäärä mɛ. Rɔ yɛ dee cu la buni wä la Jubɛ da̱a̱ mɛ ba Jubɛ ba thiek jɛ wä duel Jubɛ tëë di. A bi dual bi ɛ ŋa̱c. Ko ka kɛ liɛŋ kɛ na duel ɛ dee kɛn. Mi ɛ wä Jubɛ jɛ Jubɛ tëë di. Yɛ kɔ la nhɔk ruac wala Jubɛ da̱a̱ mɛ wala jɛ ti ni wä pal ruac. Ko la pɛ kap kɛ mac thuk duëël wä kɛ ca go̱l dhɔr kɛɛl wä Jubɛ. So mi dee lar yɛ la jɔk yɛ ni ciaŋ Jubɛ wunä. Bɛ cɛ ra rɛy toc. Ɛn jɛ nɔ. So jɛn ba bi lar ba bi jɔt yɛ Jubɛ cɛ rɛ rɛy toc nyin tädi. So ca di bi rɔ wä di lɛl. Ca wä go̱r kɛ ni mɛy. Kɛ Jubɛ mi bä riɛk la kɔn thol mɛy mi bi riɛk Jubɛ tuɔɔk. Riɛk Jubɛ te riɛk mi tuɔɔk la kɔn thol mɛy. Ba wä thol kɛ mɛy. Thol mɛy ni mi nan. Ba kɔ cu pany ni nath. Jɛ nɔ. Ca ma luŋ ma wan wä mɛr. Ca ma luŋ a wal go̱r kɛ mɛdɛ. Ma luŋ a wan ca jɛ kä gar mi cɔal ɛ Tuut, wɛl cɔal ɛ Tuut Col kɛ cɔal ɛ Col Tuut. Ɛn mɛ tɛkɛ Tuut Col mɔ kɛ Col Tuut mɔ. Tɛ wunɔ. Tɛ kam ɛ Col Tuut kɛ Tuut Col. Ca jɛ kä ma luŋ a wan. Kɛ wä ma luŋ a wan go̱r kɛ mɛ ba lɛr kɛ mɛ yɛ kɛ duun Georgia Thɔr. Mɛ bor kɛ Georgia Thɔr ca wä käp ni kä border. I̱ wä wä jiɛn ɛ kä border dhɔaar i̱ cɔal ɛ dirɛ. Ɛ kayɛ wä dee mi cuɔ jiɛ thiri wä wä kuany kä border. Ɛ a wä jiɛ cɛ ɛ a dee wä ni. Go̱o̱r ɣöö Malɔŋ a wän. Kɛ dee kɔ dee kɛ dee kɛ kap dee ŋuakiɛn ŋuak dee ŋuakiɛn dee tuŋ ni. Dee kɛ bi no̱o̱ŋ kä border kɛ ki̱c dee wä Malɔŋ a jɛn ɛ wee South Sudan kɛ ciökɛ. Ca Malɔŋ jiɔ ji̱n bi wee South Sudan kɛ piny. Ci Malɔŋ a jiɔ kuaŋ ɛ wa piny ɔ. Ɛn Malɔŋ a wat kuaŋ ɛ wa piny ɔ. Ca lɛŋ ɛn jɔr ja thɔr. A jiɔ Malɔŋ bi wee South Sudan jɛ ŋuak wee South Sudan ɔ. Ɛŋu lɛ rɔ South Sudan? Ɛŋu lɛ rɔ? Ayi, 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 kɛ thok bar kɛ dɛl. Ayi, ayi, ɛŋu lɛ rɔ, ɛŋu lɛ rɔ South Sudan? Ɛŋu bɛ ki loc? Bɛ ki loc di? Ca jiɔ bɛ ki wi̱i̱ yin, wi̱i̱ ŋa, wi̱i̱ ŋa, wi̱i̱ yan, wi̱i̱ yan Malɔŋ. A jɛlɔ Malɔŋ, Malɔŋ jɛlɔ, Malɔŋ jɛlɔ, kɛ thok bar kɛ dɛl. Malɔŋ jɛlɔ. Malɔŋ, ɛn Malɔŋ, ɛn Malɔŋ, ɛn jɛlɔ South Sudan. Ɛn jɛlɔ South Sudan. Ɛn bɛ South Sudan kɛ agreement. Aya, jɛ kɛ, jɛ tiɛ, yɛ lar kɛ, yɛ tiɛ, yɛ ra, yɛ ciɛthɛ. A jiɔ Malɔŋ bi wä kɛ piny kɛ gari pɛl pɛl kual bä pɛl Malɔŋ bi wä piny kɛ ba ŋuɔk kɛ wä tul jɛ wä an tiɛ jɛl. An jiɛ jɛl Nairobi. Ka jiɔ kɛ wal raan ɛ wuri abäk. Ka jiɔ wal raan wal ɛ wä wal bi dhira yɛ lo̱. Jɛ kith Malɔŋ a wat ko ca jiɔ dee ŋäc jɛ dee bä tuɔŋ däär ɔ. So South Sudan gar dee kɔn ɛ kua ja̱r kɛ dee jiɔ kɛ wiaa go̱r na rɛ Juba, go̱r na kɛ Nairobi. Kɛn a Malɔŋ wä pɛl kɛn tɔ bɛrɛ. Ɛ bia wanɛ go̱r ji̱ Kiir. Jɛn ŋuac la jiök ɛ go̱r ji̱ Kiir ba ŋuɔk wä tuɔŋ. Ɛn raan kä yɛ gar siasin wa raan jiök go̱r ji̱ Kiir. Ɛŋa nɛ ŋa dee ŋuaŋ jiök. A dee tuaŋ go̱r ji̱ Kiir, Kiir ɛ jɛn dir ben bä jiök Kiir ŋa. Ŋuaŋ jiök Kiir Mayar, ɛ Kiir Mayar la ŋun a Kiir Mayar di ɛ jɛ wa wä dɛ. Ɛ dee wä thin. Mɛ nɛnɛ yɛ. Kɔ da dee mɛ nɛnɛ yɛ, mɛ nɛnɛ yɛ jiɛk ɛ di ci la wä thin. Mɛ nɛn pikɛ yi̱t ɛ wee bä rɔ wä thak ra pa ba ŋuɔrɛ Kiir kä Jubɛ nɛw. Ɛ ba wä kueŋ kä thi̱c in ba wä la gak ɛ kä ɛ ba wä la jiök ɛ, what is your name? Ɛ say your name. Ɛ where you from? Ɛ can you say your name? Ɛ what is state? Ɛ can you say your nationality? Wa kɛ ni nɔ nɛ nɔ ɛ nɛ li la thiee ni nɔ. Say your nɛ kɔr ɛ kɔr. Say your nationality. Who are you? And what is your name? And what is your occupation? Ɛŋɔ ɛ ŋa̱rä kɛ jɛ ga̱rä ŋa̱rä ɛŋɛ do̱r generator ɛ ga̱rä thil mi la rɛ ga̱rä do̱r generator. Ɛ kɛ ti kɔ. Ca ga̱rä ti la ro̱ri ga̱rä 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 ŋɛ do̱r generator ɛ lɔ ga̱rä do̱r generator kɛ rɔadɛ. Ca wä jɛ a wä kä a kä ma do̱r generator. Aha. Cɛ jɛ rɛ nɛ nhɔnɔ kɛ na dɛn. A bi nɛ yiëë kɛ dɔɔr kɛ White Army, kɔn kɛ White Army ba yiëë kɛ ni dɔɔr. Bi nɛ cam ni nɛ juay kɛ kɛɛl ni dɔɔr. Ŋua̱rä bi nɛ bul, bi nɛ bul ni luth kɔn ɛ White Army. Ay. Ba bul ni luth dɔɔr kɔn ɛ White Army. Ca nɛ i̱ wä thiee, what is your name, what is your nationality kɛ Jubɛ. No, ca dee ji̱ yɛ ji̱ Jubɛ mɛn ni rɔɔdun. Ca bi jiɛ rɔy kɛ nɛ kɔn White Army. Ca kɔn liŋ ɛnɔ. Bakɔ te nɛ dhɔra mi nan. Bakɔ cam nɛ luth kɔ kɛ ba cam nɛ luth kɔ nɛ dhɔra mi nan. Cia dee mɛ nɛ kɔr White Army bia nɛ pɛlɛ gal talɛ ai cɔlɛ Kiir. Ɛ wä dee cuɛ jiöni wä math. Ɛ Kuɔl Manyaŋ mi ben Jubɛ bi cuɛ jiö bi kɛ math. Ɛ Kuɔl Manyaŋ mi ben Jubɛ muth rɔ kɛ thɔl ni thɔl yi jiö cam dunu. Ɛ Kuɔl Manyaŋ mi yɛ cup rɛ Jubɛ ɛn ɛ guɛk mi wi̱i̱ liŋ rut tɔrɔ tɔrɔ dee dundu. Ɛ Kuɔl Manyaŋ den ɛ nhɔrɔ kɔn White Army. Den ɛ pälɛ rɛy ti kɔn wä nɛ cam ni ŋuëë kɛn ɛ thɔl. Kä wä nɛ cam ni cuɛ jiöni. Jiök la boni ni jiök la bi la cam kɛ ya. Ku nɛ la ya. Ku kua ku ya ku lɛ cam. Bakɔ ku cam kɔn ni jiök ku ya ku lɛ cam ni ku thi kua ku la thi ni ka ni ji̱ Jubɛ ka rɛ. Mɛ kua cam ni jiök bi ya bɛ ku lɛ cam kɛ ya la nhɔ jiök. Bi ya ŋu kulɛ cam ma kualɛ cam. Ca na cakɛ ya. Ɔ gar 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 ji̱ Jubɛ gar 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 jiɛk gar. Ala bɔ yue ci jiö ca na cakɛ ca na cakɛ ya. Ani kuala cam ŋɛ yɛ ya kuala wä dee cam raan. Ci dɔɔth ni ba na jiö cam yɛ ya. Ha, welcome to South Sudan, welcome to Juba. Welcome to Juba. The place of you eating the dog and the monkey. And you eating even everything that you get down there, you eat it. There is nothing called impossible in Juba. Hey! Nɛ raan wä ka cam ku Jubɛ cɛ la rɛ ŋɛ den. Hey! Hey! Nɛ la bor kɛ ina wä magabɛr cäŋ ba wär magabɛr ba thol lɔr yɛ tɛ lɔr ba na ja na cam kɛ Jubɛ. Ha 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 ha. Bia kuny raan dun kɛ cäŋ däär kɛ wär ba bia ji̱ a wär. Yɛn duŋ thilɛ wä ram mi ci li̱w ca la nyɔk kɛ war. Dee jɔ yɛn wä la wianɛ kun nyɔk war bia kɛ wä guil ma mi ŋur kɛ tëëkä mi ŋur kɛ thi̱n mi ŋur cɔwkiɛn thi̱n. Kɛ wä ciɛ math mun Jubɛ wä ya ka na cam thi̱n. Ciɛ math mun magabɛr Jubɛ wä nyɔk kɛ na kɛ war. Diɛw ɛ jɛ nɛy ti kɔn ca ɛ kɔn la li̱w diɛw ya tha̱a̱ŋ yɛn cam. Ɛ diɛw dee nɔŋ ɛ dee tɔ̱. Kɛ ɣöö mëë cum ni kä ɣöö cam kɛ thɔɔlä kä cam kɛ pɛlɛ kä cam kɛ ŋuö kä cam kɛ ku gɔaa cɛ pɛlɛ kä cam kɛ jiök gaarä ɣöö. Nɛ mɛ ga bɛ ri cäŋ kɛl wa kä wä diɛ jɛ ba thɔn ro̱l ba thɔn than thɔn ro̱l ba kä jɛ kɛ path inä. Ca na bi jiɛ rɛy diɛn diɛ wä jɛ kɛ Jubɛ. Ey, den tɔ̱ kua ti mi dämaarä kɛ dee tɔ̱ aŋa yɛ kuny kä Jubɛ mëë dee naŋ ni mëë dee wä kuny ni kä pan gaar wä dämaar wä kuny kä Jubɛ mi warkɛ na thi̱n cam kɛ na thi̱n. Gaar gaar ba ku lɛl diɛ gaar ruac ɛmɛ gaar. Ey, yɛn gaat dämaar wun la wiaa cia wi̱c muɔ̱ɔ̱n guurun. La wiaa cia jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n guurun gaarä. Kɛ mi wä te mal dɔ̱ŋ dee cɔw kɛ bɛ wä dee kɛ naŋ pan gak kɛ mi ka cɔw kɛ wä jiɛ cäŋ kɛl. Bɛ lep bala kɛ kumɛ Juba jɛ gaar ca cɔw dee ca dämaar cam gaar. He he. Juba. Ha. Ey. A yi Kuɔl Manyaŋ nar nyuɔth duɔɔr gaar wä cam kɛ na kɛ cam kɛ jiök kɛ Juba kɛ ram wä cam jiök cam ran. Ar wä. Nɛnɛ ka ŋɔth kɔ nɛnɛ yɛn ji̱ South Sudan. Riŋ jɛ ya cam ni. Bikɛ lar wundɛ wä karɛ cuɛ ran math. Kɛn ba bi lar yɛn tɔtɔ ba bi jioni yɛn nɛnɛ Jubɛ lethɛ. Ca gol kä news kɔn outside of Shan Lati Jubɛ ca gol. Tɛ mɛy ti gor kɛ thin kä mɛy ti gor kɛ liɛw cɛr mi tɛ tɛ liŋ lap. Kä diɛw jɛ cɛrɛ mɛ derɛ tɛ kɛ genocide kä diɛw jɛ cɛrɛ mɛ derɛ tɛ garɛ ti di assassinate. But wä bi la garɛ ndit kɛ dɔ bɛ yɛn ni kɛ kɛ nɔ ba assassinate ni kɛ ka̱n ni luɔt ni jɛ. Jubɛ cɛ le cɛrɛ cuɛ jiö ti math kɛ kɛ Jubɛ. Jubɛ cɛ le yɔrɛ cɛrɛ cuɛ jiö ti yɔk kɛ gar mi tɛ kär cɛ mi yɛ den dɔŋ. Jubɛ yɛ le yɛ gar ko ga dɔ cɛ kɛ mi kuna mu jay kɛ Jubɛ ga di dan gar ba rap wä Jubɛ bɛ jiɛn kɛ Jubɛ nɛrɛ cieŋ nuɔrɛ gar lap wä ra thilɛ jic. Cuɛ Jubɛ a cuɛ jiö di kɔn. Ay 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 gar kay kɔn ɛn gar. Hey. Welcome. A jɛn dee lar yɛn nɔnɔ bɛ jiöni yɛn nɛ ɔ bɛ jɛ kä Jubɛ tiɛrɛ jalun. In broken news ɔ bɛ jɛ kä Jubɛ pay ben. Mɛ kiri kä jiɛn a wä news ɔ kä Jubɛ. Tɛkɛ walɛ mɛ tɛkɛ furkium di ni ŋuan kɛn wi̱car ji̱ mi ya kui̱ wi̱car kä cakɛ mɛ kɛ yio̱w ko tɛ mɛ cɛ yio̱w ti a da̱c ciënä. Ɛ jɛn ɣöö mɛ kayɛ nä yɛn wärä mɛ thilɛ nɛy mɛ thilɛ genocide mɛ ca lɛl. Kä ba kuar ba käp kä mɛ ka kuar käp kä ba na yɛn kä mɛ ka na yɛn ba na nä. Jubɛ tɛ mɛ lɛ rɔ thi̱n. Cɛ clear. But kä ŋä kɛn gua̱th ti kɔn ci la clear tɔtɔ. But kä ŋä wä bɛ kulɛ ŋa̱diɛn ba kulɛ kɔn kui̱ŋ ni tɔ diaal bikɛ tuɔɔk but ŋa̱diɛn ba kɔn kui̱ŋ la dɔ. Ɛ jɛ ni ŋot ka ni ŋa̱c. Kä mi go̱r kɛ ni wä ba gar ma car wä kumɛ kɛn dual kɛ kɛ wä dɔŋ tɛ jay wä tɛ mäc rɛy dhɔaar ŋot ɛ ba kɛn la clear. Mi go̱r kɛ wä ba lar kɛ nɔn ji̱ Jubɛ kɛn juɔmɛ bɛ kulɛ la clear after ca na kui̱ŋ wä car. Cɛ jiɔ mal Kuɔth bɛ ti yɛ kɛɛl kɛ ban lɛ jiɛ yɔɔk kɛ thiaŋ mi wee tekɛ ni̱th nyɔk jiɛ ni walɛ kɛ ba gɔ̱a̱r ŋɔ dhɔl. Wee teti wa nyɔk jiɛ ni walɛ in dhan bäkɛ nyɔk kuën yɛ. Kɛ ɣöö dhɔl la wa gɔ̱a̱r ni kueth ni thɔrɛ jiɛn ni kuath däkɛ thi̱n dɔ̱k la wa gɔ̱a̱r thɔrɛ jiɛn ba gɔ̱a̱r ŋä kɛn ni walɛ. Ba ja̱a̱ŋ ŋuɛn ni walɛ kɛn nyɛrä. Nyɛrä thi̱n kɛn ŋuɛn ni ba bac ŋä kɛ jɔw kä ba gɔ̱a̱r ŋä thɔrɛ jiɛn däkɛ thi̱n. Ba ŋä jɔw yi mɛn tuɔɔn te di mɛ kɛ Jubɛ yi mɛn tuɔɔn thɔrɛ jiɛn däkɛ thi̱n ba kɛ ja̱. Ba kɛ jakä duɔ̱p ti ciɛw ciɛw. Ba kɛ jakä duɔ̱p ti ciɛw ciɛw. Dhɔl kɛnɛ ŋuɛnɛ ba kɛ jakä duɔ̱p ti ciɛw ciɛw.